Короче, дуҫтар, бөгөн көн шул хәтле матур. Бына бында беҙҙең опять-таки бара стройка. Бына заборҙы һүтеп ташланылар. Хәҙер заборҙы яңынан эшләйҙәр, күтәрәләр кирпичный кладка. Өс бағана бында килде минең ҡайным. Бына ҡайным йөрөп ята. Был минең ҡайнешем. Спорить итә, ана эшләйҙәр забор. Бына ошо өс бағана була инде, кирбестән күтәрәләр кладка. Бына берәүһе, шунан һуң бына унда икенсеһе була инде. И ана унда өсөнсөһө була инде. Өс бағана кирбестән күтәрһәк, беҙ бөтөн өйҙәрҙә шулай эшләй инек, матур смотрится шулай инде. А былай теге сплошной забор йәмһеҙ бит инде. Ай, Альберт, а может, не? Кованый ворота ҡуйҙыраһың? Буҡа кәрәкме? Ой. Күпме? 100 мең? Кованый воротамы? Короче, капец, дуҫтар, оказывается, ну, кованый вороталар 100 мең торалар икән, представляете ме? Короче, нафиг не надо беҙгә кованый вороталар, шул өс бағана кирбестән күтәрһәк булды инде. Дуҫтар, заливать итмәй, бағаналар ултыртҡан тип әйтмәгеҙ. Бағаналарҙы бына ҡыштан уҡ заливать итеп ҡуйғандар ине бит. Ҡара, нисек һыу сыға һуң? Я һыу ятамын да аҫта бит. Короче, дуҫтар, беҙ йәшәйбеҙ болотала. Нимәки? Нимә? Нимәшәп һуң болото булғас, нимә эшләтәйем? Короче, ҡарағыҙ, дуҫтар, ҡәйнәм ебәргән күстәнәс. Был ни? Эсәктәр, Альберт беҙҙең эсәк ярата. Шунан һуң ебәргән балыҡ, Альберт ярата балыҡ. Шунан һуң ебәргән беҙгә һөт. Хәйерле иртә, ҡыҙым. Ана душтан йыуынып сыҡҡан бәләкәсем. Ана бал менән һыу эсә, өләсә өйрәткән бит. Молодец, иртәнсәк торғас та бал менән һыу эсергә кәрәк бит, ҡыҙым. Это өләсәй тебя научила? Меня заставили. Заставили, да? Эс. Ошо бер поддон кирбес етәме, Альберт? А? Күпме тора инде кирбес? Утыҙ тәңкә. Бер штугы? Бер штук кирбес утыҙ тәңкә? Утыҙ тәңкә, кем бит? Астағфирулла. А былтыр күпме тора ине? 17 тәңкә. Күпме? 17. Кирбестең хаҡы та вообще капец ныҡ артҡан, дуҫтар. Представляете, бына ошо кирбес бит, бына бер штугы утыҙ тәңкә тора ти. Ә былтыр, Альберт әйтә, 17 тәңкә торған. Представляете ме, күпмегә артҡан кирбестең хаҡы? Это вообще капец та һуң. Альберт Наилевич, а когда не арт яҡта забор эшләйһегеҙ? Белмәйем пока. Ну, примерно хоть. Әйтә алмайым, примерно мин вообще. Погодадан ҡарап бит инде. Үҙең ҡара, ямғыр яуа. Ямғырҙа эшләп беләм. Уны арт яҡта беҙҙең забор юҡ, ҡыйын беләм. Когда? Белмәйем, зам. Когда? Икенсе йылны. Ани ана Аллаһ тап. Бар бит удлительләр. Бында Альберт весы алған. Эй! Һеҙ нимәкәй минең кабачокты тишкәнегеҙ? Ани шул эшләргә. Вот, сусҡанда тишкәнсе минең кабачокты. Сусҡанды? Кило, кило 635. Күпме? Кило 635. Ай, Алла, минең декоративный кабачокты, блин. А это был Вообще, что ли? декоративный? Ну, настоящий, ну, мотор был, декорация была, на корзинка эсендә ята ине. Хәҙер серей башлай бит инде, тишкәс. Күпме? Ул нимә ул? О, веса? Безмен электронный. А? Специально заказать там. Кстати, Казан Экспресстан новый состав. Короче, дуҫтар, Альберт опять Казан Экспресстан заказать икән үҙенә веса. Күпме тора был веса? Өс йөҙ тәңкә. Өс йөҙ тәңкәгә веса заказать икән. Ну. Беләһегеҙме ни өсөн? Потому что Альбертты постоянно Пятерочка магазинында алдайҙар. Ул, короче, овощ ала ла, и миңә постоянно илап тик йөрөй. Ана картофты баҫып торҙолар, перевесили, тегеләй былай, нифига подобного, картошка алай не весил. Тейҙәр шуны ана. Әбейҙәр һымаҡ хәҙер веса алып йөрөй инде Ай. магазин. Әбейҙәр баҙарҙа йөрөйҙәр бит веса тотоп. Ну. Инде күрәттәр алып бер веса тотоп. Ана. На батарейках, что ли? Ай, батарея всё, рай. Ай, приколистың да инде. Альберттың весаһы. Хәҙер әбейҙәр һымаҡ баҙарҙа йөрөй инде веса тотоп, чтобы его не обсчитали. Өс йөҙ тәңкәгә алған Казан Экспресстан. Хотите ответить? Нет, не отвечать. Кем ул? Это все ваши сообщения. Ҡуя күрәтәр кем ебәргән? Короче, дуҫтар, представляете, мин бында какой-то WhatsApp-тан Альбертҡа какой-то Алия яҙып ята. Алия. Алия, һеҙ нимә эшләп минең иремә WhatsApp-ҡа яҙағыҙ ул? Мин что-то не понял. А? Что за Алия ул? Проблема. А? Белмәйем. Вообще йылмайып ҡуйҙың. Бая ғына мин һинең бит WhatsApp-ыңды тикшереп барам. Потому что, дуҫтар, Альберт популярный булып китте лә, не, WhatsApp-та әллә кемдәр яҙа башлағандар аға. Ты со мной не шути. Мине Альберт алып китте косметологка. Битең һинең ҡурҡыныс, ти, йөрөп алыр кәрәк һиңә косметологка, ти, Альберт, прикиньте, мына шулай тип әйтә. Нисек һин улай итеп муш әйтергә ҡатыныңа, һинең ҡатының йәш кенә, матур ғына. Вообще, түгел, мин йәшерәк күренәм дә инде Альберттан. Альберт вообще бабай һымаҡ. Шаяртам, конечно же, Альберт бабай түгел. Эй, бәләкәсем, бәләкәсем, мишка. Ул бит минең мишкам косолапый. А? Мишка түгел. Юҡ, мин мишка түгел, ти. Битемә китеп барам эшләтергә смаз-лифтинг. Смаз-лифтинг, һеҙ беләһегеҙме, вообще нимә ул? Смаз-лифтинг, оказывается, хәҙер бар шундай процедура, битте подтягивать итә, представляете ме? Ну, сразу, беренсе процедуранан һуң теге һеҙ уйлап ҡуймағыҙ, битең менән ошолай подтянутый була тип. Улай түгел, конечно же. Эффект, примерно появляться итә башлай, миңә әйттеләр где-то 1-2 айҙан. Мына ошо, мына күрәһегеҙме, минең уже теге бит расплылся, күрәһегеҙме, минең контур юҡ, контур юҡ. И ошонда бит минең дуҫтар вообще мелкий морщиналар күп мына ошо. Потому что мин постоянно көләм. Минең әсәйем ул яҡта ныҡ молодец. Ул үҙен вообще ныҡ ҡарай. Ул әйтәм бит, занимается йогой. Көнөнә 10 километр беговой дорожкала йүгерә, голодать итә. Аҙағына обязательно бер көн голодать итә. Занимается чудо голоданием. Шунан һуң еще нимә эшләй ул? Һөлөктәр постоянно үҙенә ҡуя, потому что һөлөктәр ебәрәләр гирудин организмға. Шуңа ҡанды организмды йәшәртәләр. Шунан һуң еще нимә эшләй ул? Еще нимә эшләй ул? Йоҡлай. Нимә тинең шул ҡәйнәң тураһында? Бер нәмә әйтмә. Ай! Күп йоҡлай тине, представляете ме? Әсәйем әйтә, что төшкөһөн, көндөҙ обязательно ҡатын кеше бер, йәғни 2 сәғәт йоҡлап алырға тейеш ти. Вот. Шуның арҡаһында әсәйем вообще минең йәш күренә. И ул вообще битен ныҡ следит за своим лицом, вообще ныҡ инде. Был процедура занимает где-то 1,5 часа. Прикиньте, мына һәр 1,5 часа буйына ошайтып минең теге подбородочный зонаны әләмәкәй эшләтеп сығалар. Подтягивать итеп сығалар инде. Может, мне рот еще подтянет вот здесь? У меня то вниз ушел. Ну, можно, да. Ауырта, бында мине пытать итәләр, миңә ток ебәрәләр битемә. Юҡ, ысын ощущение, дуҫтар, как будто һинең битеңә ток ебәрәләр. И мына Ирина әйтә, что самый болезненный, это нимәкәй, Ирина? Самый болезненный это зона нижней челюсти, край нижней челюсти. Ай, ну, красота требовать итә жертвы, шуға түләп ята. Потому что, ну, действительно же, Ирина, у меня контур лица нету, эве. Ну, Ирина меня уже эшләне, уже даже как будто подтянулся, да, Ирина? Как будто уже, как будто уже подтянулся. Но эффект будет первый. Ай, куриная, короче, бер айҙан Бер күренә. айҙан һуң матурланасыз. Оказывается, Ирина-то, блин, матур ғына татар ҡыҙы. Ә мин бында телемде һындырып, урыҫса һөйләшеп йөрөгән булам. И, короче, дуҫтар, мин таптым мына егеттәргә ныҡ матур ғына кәләш. Ирина кейәүҙә түгел. Вообще, ныҡ свободная женщина. Как ветер, эвет. Короче, егеттәр, Иринаға 29 йәш, врач-косметолог, все, мына һатам, кейәүгә бирәм, аккаунтын аҫта ҡалдырам, яҙығыҙ. Мына ҡарағыҙ, ниндәй ул матур ғына, сибәр генә ҡыҙыҡай. Ҡай яҡтан, Ирина? Мин Уфала йәшәйем, Илеш районынан. Илеш районынан? Илештәргә ҡайнар сәләм әйтегеҙ. Сәләм, Верхний Еркеево, Еркей. Верхний Еркеевоға, Илеш районына ҡайнар сәләм Иринанан. Аккаунтын егеттәр аҫта ҡалдырҙым. Матур ғына татар ҡыҙына яҙығыҙ. Бына беседка матур булған, только ҡаплар кәрәк мына тирәһен, мына бына яғын. А то Нимәштә? сығаһың, утыраһың, ел, ҡайһы берҙә ел иҫә башлай. Һалҡын була. Былай весенний яҡтан өрөп тора алаһың. Ҡапларға кәрәк тип уйлайым. Беҙ Бында. ташта беҙ ҡапланыҡ та. Прораб строитель Ярай, килде. ярай. Мына сығып ултырып йөрөй башлаһағыҙ, үҙегеҙ аңлаясаҡһығыҙ. Аһа. Хотя бы бер мына ошо ер әйбәт, мына ошо до первой Аһа. нимәгә ышыҡ булырға тейеш. Аһа. Ямғыр яуа башлаһа, стенанан һеҙгә ямғыр яуа алаһың. Аһа, ярай. Шайтан. Аңланың? Андан. Именно до первого столба. Ярай. Әсәй әйткәс эшләп ҡуялым. Ой, ана ҡыҙын иркәләтеп ултыра, уҫтаптай үҙенән дә ҙур ҡыҙын иркәләтеп ултыра. Ой, түбелекәсте инде. Ҡалай ҡыҙыҡ ҡына ултыра. Һағындым ҡыҙымды. Беҙгә килеп йоҡлап ҡайта торғайны, посуданы йыуа торғайны. Хәҙер килмәй, посуда йыумай. Ҡасан иҙән йыуаң, Азалия, өләсәңә барып? Әйҙә, ҡыҙым, уҡыуға. Атаң һине вообще уҡымай тиҙәр. Вообще Азалия уҡыймы ул, юҡмы тип һорайҙар кешеләр. Азалияны мәктәпкә алып китәләр әсәйҙәр. Үҙҙәренең ана джиптары менән, буханка менән. Москвич буханка элек бар, шуға оҡшаған. Evet, әсәй. Зәки ағай, нимәндәй знак эшләп алғанһығыҙ анда артҡа? Әй, унда. Патриот Зәки ағай. Ҡарағыҙ әле, дуҫтар, Зәки ағай нимәндәй знак эшләп ҡуйған. Мына, күренәме һеҙгә, юҡмы? Зыт. Ҡыҙыҡ ҡыҙ ҙа инде. Беҙ военный кешеләр бит. Военный кешеләр, офицерлар. За родину, за Путина. Эй, һин өшөмәйһең былай. А, башыңа килмәгән, өшөйһең бит, ҡыҙым. Азалияны багажникка. Юҡ, юҡ, ҡыҙымны юҡ. Һине салабыҙ багажникка. Ҡыҙымды юҡ. Ҡыҙым һыя, һин багажник. Ярай, пока, рәхмәт. Ҡалайтып, тығылышып ултырып алғандар. Короче, дуҫтар, бына һаман да әле ни күтәрәләр. Почему так медленно работаете, Альберт Наилевич? Эшләк сығып. Эшләк сығып. Саятам, конечно, дуҫтар, беҙҙең Альфир, әйтәм бит, бер үҙе эшләй, дуҫтар, бер үҙе. Бына папа ҡарап тора, Альберт ҡарап тора. Весь бахыр Альфирҙы ҡарап эшләтәләр бына. Күрәһегеҙме? Бер Альфир эшләй. Эй, молодец та инде, уже күпме күтәреп тә ҡуйған. Һин молодец. Әй, һин бетономешальщик бит әле. Альберт бетономешальщик. Уйлап ҡуймаған берәү ҙә эшләмәй тип. Папа беҙҙең сварщик профессиональный. Короче, дуҫтар, бына наконец-то террасаны эшләп бөттөләр. Крышаһын яптылар, иҙәнен һалдылар. Единственный ҡалды инде эшләргә крыльцо. Но крыльцо пока что эшләй алмайҙы, сөнки заливать итә алмайҙар под крыльцо фундамент. Вообще прикольненький ғына килеп сыҡты. Единственный бына крыльцо пока что эшләнмәгән. А еще террасаға заказать иттек бына өҫтәл һәм скамейкалар. Беҙҙең дуҫыбыҙ Роберт эшләй инде. Алла бирһә, эшләһә, ҡуйғас күрһәтермен. Ну, не инде, сразу же, дуҫтар, кухня ҡараңғыланды. Бына элек ошо теге ни тәҙрәләр ҙур ни бит инде, панорамный окна вообще ныҡ яҡты ине. Ә хәҙер бына теге крышаны япҡас бит инде, бына крыша ябылды бит инде. И сразу же кухняла ҡараңғы булып китте. Представляете мы? Ошо сәс бер ай тирәһе йөрөй инде. Пока бетләгәнсе йөрөй инде. Бетләһәң, шунан сисергә була инде. Шаяртам, конечно же. Ну, мин бит инде сәсте ухаживать итергә яратмайым, үҙегеҙ беләһегеҙ. Скорее всего, был сәс минең бер айға етмәҫ ул. Бер аҙнанан, наверное, уже ҡарға ояһына әйләнеп бөтөр тип мин уйлайым. Ошо арттағы весь участок беҙҙеке. Бына прямо теге анау до самой синей будки инде. Бөтәһе беҙҙең 20 сотый ер инде. Но беҙгә 20 сотый ер буҡа ла кәрәкмәй. Шуның өсөн беҙ аны, кстати, межевать иттек тә. Алла бирһә, бына ер киптергәс инде, бына прямо ошо тирәлә башлайбыҙ эшләргә фундамент. Өй төҙөй башлайбыҙ, өй һатырға инде. Әсәй, нимә бешерҙең? Угадай. Короче, мин бөгөн уңғанмын да инде, бешерҙем тауыҡ боттары духовкала, собственном соку. Всякий теге нейҙәр һалдым да, приправалар. Шунан һуң, на, бешерҙем һинең яратҡан брокколи. Шунан һуң бешерҙем һинең яратҡан рис отварной. Ныҡ тәмле. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар, бындай тәмле кәс килеп сыҡты. Ах, матур ғына. Мә, произведение искусства һиңә. Аха, рәхмәт. Аха, рәхмәт. Все булды. Аштарығыҙ, дуҫтар, тәмле булһын. Мин бына арып талып ятып алдым. Һаман да әле эштәремде эшләп бөтмәгәнем. Картоф әрсеп ҡуйҙым. Шунан һуң нимәкәй әле ул, ҡамыр эшләп ҡуйҙым, холодильникка тыҡтым. Ай, алдайым, блин, ҡамыр эшләмәнем бит әле, картоф ҡына әрсенем. Дурак һымаҡ мин, ҡара, кешене алдап ята, ти. Ҡамыр эшләп ҡуйҙым, холодильникка тыҡтым, тип. Хатта үҙем ышанып киттем, дуҫтар, вообще капец, оятһыҙмын да инде мин. Ҡамыр эшләмәнем, дуҫтар. Шул ни, картоф ҡына әрсеп ҡуйҙым. Сөнки, дуҫтар, мин иртәгә бешерәсәкмен бәлеш. И миңә ҡунаҡҡа киләсәк йондоҙ. Шул йондоҙҙан, дуҫтар, мин иртәгә аласаҡмын интервью. Көтәһегеҙме минең интервьюны? Конечно, минән интервью, интервьюер була микән ул, кем ул? Альберт, интервью алған кешене нимә тип әйтәләр? Интервьюер или кем ул? Һа? Интервьюер? Һүҙ бармы һуң? Ну, интервью алған кеше әллә тип әйтәләр аны. Интервьюер тиҙәрме шул? Не тип, наверное, теге. Журналисттар ала в основном. Журналисттар ала бит в основном, ти Альберт әйтә. Короче, аты мин булам инде иртәгә журналист.